posibilidade iha trimestre datoluk tinan ne'e bele estabelese ona Supremu Tribunál Justisa. Prezidente Komisaun Rekrutamentu Juís Supremu Tribunál Justisa, Avelino Coelho, hateten posibilidade iha fulan Agostu no Setembru, trimestre datoluk tinan ne'e, hahú estabelese Supremu Tribunál Justisa. Prezidente Komisaun Rekrutamentu Juís Supremu Tribunál Justisa hateten, lia hirak ne'e hafoin ho ekipa enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza prosesu no preparasaun kona-ba estabelesimentu Supremu Tribunál Justisa no kona-ba servisu ne'ebé halo ona dezde simu knaar. Tuir planu atividades ne'ebé mak komisaun halo ne'e, ne'ebé ohin mak entrega ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ita prevee katak entre 20 de agosto ou 30 de agosto ou posibilidade ida fali 28 de setembro, bele ona iha ona Supremu Tribunál de Justisa estabelesidu. Hafoin mak antes de fim do ano maka juís dezembargadór sira. Portantu, iha faze rua, primeiru Supremu Tribunál, depois maka Tribunál de Rekursu. Nune'e Prezidente Komisaun Rekrutamentu mós esplika iha fulan Abríl ne'e sei loke konkursu ba ekipa júri, hafoin ne'e sei loke konkursu ba Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu, maibé presiza preenxe rekizitu sira ne'ebé mak iha. Mai hasoru halo tan espozisaun ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kona atividades ne'ebé mak halo tiha ona. Desde aprovasaun regulamentu de avaliasaun, rejimentu internu, manuál de operasionál de júri, ho planu de atividades ne'ebé ami halo hela. Tan aprezentasaun no rona mós Sua Exelénsia ninia ideias, nia opiniões, ho mós ninia sujestoens kuantu ba ita-nia prosesu ida-ne'e. Tuir planu de atividades ne'ebé ami aprova, ami fulan ida ba aprovasaun dokumentus ne'ebé maka lejizlasaun ne'e husu. Segundu, parese Abríl maka ami foin hahú loke prosesu ba rekrutamentu do júri. Júri entre na'in-tolu ou na'in-lima. Depois mak júri sira prontu ona mak foin loke vaga ba konkursu. Ba Supremu Tribunál Justisa vaga hitu, neen tuir konkursu, na'in ida ba Parlamentu mak sei hili. Ba Tribunál Rekursu na'in-sia. Agora atu tuir konkursu ba Supremu Tribunál Justisa, juízes hotu-hotu ne'ebé mak iha ona tinan 10 hala'o knaar nu'udar juís. I depois ba mós jurista sira, advogadu sira, profesores de direitu sira, mós bele tuir konkursu ba Supremu Tribunál de Justisa. Mas tem 15 anos de experiência profissional. Portantu, ne'ebé, seidauk loke, la'ós fevereiru, la'ós marsu, sei loke depois do recrutamento do júri. Antes ne'e, Prezidente Repúblika nomeia Avelino Coelho nu'udar Prezidente Komisaun Rekrutamentu ba juís sira iha Supremu Tribunál Justisa ho Tribunál Rekursu, no mós Carmelita Moniz ho José Pedro Camões, eleitu husi Parlamentu Nasionál, nu'udar membru Komisaun Rekrutamentu ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.